Jotono ani blog lamsugo haino hai ke chung tabu ke komoi bai kaisa jaga thang tongo Thaichuk nainani Thaichuk ayango kol faijak Thaichuk na faide ni lam dorang kaisang somnoro thang tong boro thang tong norok teki tongi saiman nai noro wan chui tong khana mo boroni police rok ojaga to noro boro Thaichuk naina thang hinai actually mo baba gangke bo yang laltila jora faijak ke bini ajaga wo botong majaga Thaichuk phang kabang ma hinai ke bo aron Thaichuk kumun kabang ma kraijak gangka aron khagai to bo ngai chung to Thaichuk thok jana ge chi nok ro to Thaichuk rok krei bo phang rok krei hingai chung paimang ma chong ke bo dili bosor burung chini bagai arike Thaichuk tu tui phai ngai tin ge bo tui ti thanan sakang bo changna lama dek jora phai hine ang kumui bel lama dek jora bike bai phai thangai nai phai kya bo bodeli nogo phaibrung barang sini bagai Thaichuk pailai hoile ke beg bai tu tui phaio mane jeng taturi kosto nang ase kosto kai taturi himban je bo tu mane bo sarong bagai aske bo ongkota tunamu sungta bo deli shele ya tu ngai tini ke bo betalai bang tongkha ke nostong thang nang ke bo duty than nango ngai no phai mia ngai ba tini ke chungno lama dek jora phai di hine chung thangai nai phai kya Thaichuk simia abai morsobo paijak bo ajaga khwaini apai rohor bas ka betal letu tabuk hingke Agartala thana bagai reading laijak hingke mamui khumuk tlangai tabuk 4:30 baji tongo tangai Agartala thana hingke amani yakung funukna bagai amani yakung sajamgan bari tongo sakango bono doctor funukka hingke tesa bari jauka bithiro paike hingke bini appointment najak ngai doctor hingke to 7 ta digi se phainai gising tak 4:30 baji tongai jeng tini gari reserve kai thana hingke tini horon phirongnai hingke singi ko nogor suri thanglai tonglai jotono hingke Agartala thangai kok salaisine Tabuk hingke chung sokpai khe oro iko dim sagoro funuk nai
oro orthopedic o ge sung tabo amano aro talang thangsinai emne appointment nang jaro borok sini jago tongo ka amano bini number 1 no bo no funuk eti khainai nang nata Yango doktor phaya ko asugui matongo ama angke tabu ngai chungmo sele suka yang amon nasimang ka yang ice cream sana phaika dim sabor buskango ice cream phal tongo ngai bwjagani sana phaika menai hingga phailya menai ka ama bai tong rukha sokon ban kata jakkha sangsai ada yang ba mong kai dada bono na sang mi khumok bin banda na mi khumok toi phaimani ka bono riwa kai ka amana phunua kai sang tabo kai KFC kisa hapnai mane or chaya paitalang sinai ta nong ne bagai cheng yang mai bo khusuk ang kai to diboni mai cha je mai khusuka ga yang order relai to layo chungoroni na paiya kai gari bising se maza sinai ang haske mai khukya naidi burger pasta mane kaisa firimana hingaro leg piece rock wings rock baima baise asuk baise 1300 something thangka naidi obo kisa baisa askai mane dam phano thogo haise aban bagani askai borok burung kai pa paila yuta tai se Wednesday dino kai kisa discount tongo kai Wednesday dino kai mar kai borok bo birungu ngate ajaga order inai zomato tongo kabang ma amte ko online order ri chanai tongo gangai chingwi chalai ding thanga kai tabo already 9 dog baji khana kai ang manai ke to town tong rok sine bara tong rok sine bo bo bin bagai bo narang na bagai yango ongoi tongo khlo ke tongo bo narang nai ta bak sangai chungna baksa ro sinai Nar khabo. Inge sini joto. Nar sadana. Kana kan sajung kan sai. Sino iya. angke nugui tongmalia hain chiang to thok sau KFC tai se yang bo mai bu khuijang ke ba gari sakana angkai chai tongkha ngai chungta kai no firok lai to lai kha already noita se lai tongkha 10ta se bajina nai tongkha ngai no ko thangse nai chungta oi ko lama wono kam kai ko tei bara yang lup soyang tongo ta no sok slap sai maya samani eso tinin bagan bidom sok jor tai nong sinai tata